logic puan kimi sing nang ting ni ni nang puthak chi klo toi et ing sam je nang tan dor ding nang sing kan thi ki chi ki sa ki ne chawai bi ni phan ching hon pi pha chui ni sing pha dong ni chu tu ki nang phan ja di dam do te kla chen mang u na pil the do am ta panong dam la nang phan nang pin pi thi so thi thi mit pi chi a so ni chi thi do an ta nang phan la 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 nang phan Sampi nang tili loti nang tum nang resi ke kam kam tum ni komen tu ta nang lo pen chik pa hilu chi har i nang pen bo chi ra pet si ne pir bi aler vi chi pa lang me athi chi na ma hum sai kon sing thang po da me dấu cho bên nàng ni non hố pu nàng sing ngak long kí sung pen te boy do an ta char sira penang ang ton sik ik pen tapi ang bong nang pen keng kam chi ru nang e non o ko an sing ka jing sam alam la si o kang hon nang teng ni de ri ne phan se patal pu nang tin ri a hopet nang phan che na